Продолжаем выпуск. В комитете по хаджу Ингушетии обсудили вопросы подготовки к сезону «Хадж-2024». 1300 мусульман из Ингушетии в следующем году по квоте смогут совершить паломничество к святыням ислама Мекке и Медине в Саудовской Аравии. Регистрация начнётся уже с 1 ноября. Болх хьалхагӀа болабу, хьалха шерашка болабаьчул. Из хӀана аьлча, Маккара хьаоттадаь шарт да из, цар хьаоттабаь бехкам ба, мархий бутт хьатӀабалалехьа, каьхатаца, масса дола хӀамацара болх дӀакъайла хила безаш ба. Цул тӀехьагӀа вай мархий бутт хьатӀабеча, кхы каьхат хьаэца, саг дӀаязве аьттув хургбац вай цудухьа. Наха ха, чам ма хулий, сохка хиннар хургба, иншааллахӀ, кхы цу тӀа Ӏоткхийта хӀама хургдац вай, тӀаккха вылеташ вай мехкара, вай Магас аэропортера, иншааллахӀ, хургйолаш я. Цу тӀа тхо къахьегаш да, болх беш да, болабаьб. Желающим совершить паломничество нужно иметь при себе загранпаспорт, медсправку и другие документы. С полным списком можно ознакомиться в комитете по хаджу региона по адресу Магас, Базоркина, 10. Аьттув болча хана тӀехьа ца тотталаре, моллагӀа оаш лерхӀаш долаш дола хӀама, хьажцӀа вахаргахьа каьхат кечдарца дале, паспорт даккхарца дале, ший ханнахьа тӀехьа ца тетташ оаш из хьадаре. ХӀана аьлча, цу метте отташ йола доазонаш оттараш тхо дац. Уж доазонаш кхыча мехка, СаӀуди паччахьа отташ доазонаш да уж. ТӀаккха даггара хьо дийвийлача кхы хьона хӀама хувцалуш. Даьлагара вай дуӀаш даре, вай хьажол Дала къоабалдергдолаш, цига вай даха аьттув хургболаш, из хӀама дехаргдар-кх аз вай сихо яре.